Nibyo reka mbasuze kandi mbifurize kugubwa neza mbahe ikaze uyu munsi wa none tariki 2 Mata 2026 aho tugarutse muri studio rero tugiye kureba bamwe mu makuru agezweho umwongereza Yusufu Azangi wagize uruhare mu gushaka guhirika ubutegetsi bwa President Juan Felix Tshisekedi Tshilombo yakatiwe urwo gupfa. Muri amakuru kandi ndakubwira ko Human Rights Watch ivuga ko habonetse imva rusange nyinshi cyane uvira nyuma y'igihe iki gice cy'igenzurwa na M23 bivuze ko ari ubwicanyi bwakozwe n'aba barwanyi. Naho kandi nanone Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi Tshilombo yagaragaje ko igihugu cye gishyigikiye Qatar mu bihe by'umutekano muke uri mu karere k'uburasirazuba bwo hagati mu biganiro yagiranye n'umuyobozi w'ikirenga wa Qatar Emir. Ibiganiro bikaba byabereye i Doha, abagize M23 bakaba batangiye kugira ubwoba bw'icyaba kiri gupangwa hagati ya Qatar ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibihano bya Amerika ku gisirikare cy'u Rwanda bishobora guhindura isura y'umutekano n'ubukungu mu karere k'ibiyaga bigari. Leta zunze ubumwe za Amerika zatangaje ibihano bikomeye ku ngabo z'u Rwanda ndetse no ku bayobozi bakuru bazo mu ntangiriro za Werurwe mu cyemezo cyafashwe nk'igikomeye kandi kidasanzwe mu mateka y'imibanire ibihugu byombi. Abasesenguzi bavuga ko ibihano bishobora guhindura cyane imiterere y'umutekano n'ubukungu mu karere k'ibiyaga bigari, cyane cyane mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nubwo raporo y'umuryango ushinzwe kwita ku burenganzira bw'ikiremwamuntu ivuga byinshi ku bijyanye na Uvira, amakuru aturuka muri Kivu y'Amajyepfo muri bice aravuga ko imirwano yo igikomeje, dore ko abarwanya M23 baje gura n'uruva gusenya ku kibuga cy'indege cya Minembwe ndetse na Minembwe Centre nyuma yo kugaba ibitero ku gisirikare cya leta ya Kongo ririmo FDNB ngabo z'u Burundi, harimo mu by'ukuri Wazalendo, abaturage bishyize hamwe kugira ngo barwanire igihugu, ndetse n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC ndetse n'abacanshuro ba Wagner. Nk'uko amakuru aturuka aho byabereye abivuga ngo indege zidasanzwe z'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zatikwe ku buryo bukomeye cyane abarwanya M23, ariko icyakoze amakuru aturuka yo aravuga ko ari indege y'abarwanya M23 ngiye kugaragara muri bice, aho uruhande rwa leta rwavuze ko iyi ndege ishobora kuba yavuye ku ruhande rw'u Rwanda yagaragaye muri ibi bice ku mirongo imbere ku rugamba. Ngo ubu ngubu ibintu bikaba byahindutse bibi cyane nyuma y'uko rero habaye uko kurasana gukomeye cyane Minembwe, Kaziba ndetse ni muri bice bya Uvira na Fizi. Ayo makuru yose tugiye kuba twayagarukaho mu minota mikeya cyane, tugiye kuba twabiva imuzi n'umuzingo. Abantu mudukurikirana cyangwa se tubana umunsi ku wundi mwegere hino twinjiye muri amakuru kuri uyu mugoroba ushyira mu ijoro ryo kuwa 4 tariki 2 Mata 2026. Ubu twamaze kugira mu kwezi kwa 4, ngira ngo murimo barabyumva cyangwa se murimo kubibona ko iminsi rwose irimo iragenda inyaruka, irimo iragenda yihuta cyane. Ubu tuvugana amakuru ari kutugeraho aravuga ko ngo abo bita Hibu Special Force bashaka ko bari ndetse ni Hibu yonyine sahurwo, Hibu nabo bita Crookhards, aba ni abasirikare badasanzwe bazwiho gukora ibikorwa bidasanzwe b'igisirikare cya leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubu biravuga ko ngo bamaze gufata icyerekezo cyerekeza Kamanyora, igice kiri strategique kiri control kuri M23. Icyo gice ngo bakaba bagomba kucyambura bizanze bikunze izi nyeshyamba za 23, hanyuma urugendo rwabo rukagarukiraho bita mu mujyi wa Bukavu. Aya ni amakuru yakomeje kugenda avugwa, gusa ntabwo biratangazwa n'uruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko ngo haciwe amarenga yo kuba aba basirikare bashaka ko bari kwerekeza rwose muri ibi bice, nk'uko inyandiko z'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye zakomeje kugenda zibigaragaza cyangwa se zibiduhishurira. Nanone kuri uyu munsi havuzwe imirwano muri Kivu y'Amajyepfo, by'umwihariko mu masaha mu gitondo. Ni imirwano rero yagaragayemo abo mu mutwe wa 23 ndetse n'uruhande nyine rwa guverinoma. Iyo mirwano ikaba yagize ingaruka zikomeye cyane ku batuye ibi bice, bamwe bahunga imirwano ndetse kubera ko ngo hari yatangiye kumvikanamo ibisasu biremereye ndetse n'ibyoroheje. Mbere ko tugaruka ku bihano birimo biravugwa ku ngabo z'u Rwanda muri Rubero, biravuga ko kilometero nkeya cyane werekeza Rubero Centre agace bita Katondi, umutwe wa 23 wongeye gusubira muri ibi birindiro muri kilometero 18 zonyine werekeza Rubero Centre. Abarwanyi ba M23 bari bamaze iminsi bahavuye, ubu rero ngo bongeye kuhasubira rwose nk'uko
amakuru ari kubitugaragariza cyangwa se ari kubitwereka. Umuryango Human Rights Watch wavuze ko habonetse imva rusange Uvira nyuma y'igihe cy'igenzura rya M23, nyuma y'igihe aka gace kagenzurwa na M23 ngo akaba aribwo bigaragara ko ibyo byahabaye. Umuryango mpuzamahanga uharanira uburenganzira bwa muntu Human Rights Watch watangaje ko wakoze iperereza rigaragaza ihohoterwa rikomeye ryakorewe abaturage mu mujyi wa Uvira mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, mu gihe uyu mujyi wari warafashwe n'umutwe witwaje intwaro wa M23 mu Ukuboza na 2025. Abashakashatsi b'umuryango barimo Lewis Muje ushinzwe Afurika yo hagati ndetse no bita Clementine de Montaye ukora ku karere k'ibiyaga bigari bageze Uvira muri Werurwe 2026 nyuma y'uko M23 ivuye muri uwo mujyi muri Mutarama. Bahamya ko baganiriye n'abaturage benshi bagizweho ingaruka n'ihohoterwa ryabaye muri icyo gihe cyamaze hafi ukwezi. Nk'uko Human Rights Watch cyangwa se HRW ibivuga, abarwanyi ba M23 ngo bafashijwe n'ingabo z'u Rwanda binjiye mu mujyi wa Uvira ku itariki 10 Ukuboza 2025 batangira ibikorwa byo gushakisha abantu ku buryo bwagutse. Bashinja abagabo n'abahungu kuba mu mitwe yitwara gisirikare ishyigikiye leta izwi nka Wazalendo. Mu buhamya bwakusanyijwe ngo hagaragajwe ko abaturage benshi biciwe muri ibyo bikorwa cyangwa bakajyanwa ahantu batazwi, ku buryo bamwe muri bo kugeza ubu bataraboneka. Human Rights Watch ivuga ko abantu nibura babarirwa 10 cyangwa barenga bishwe, nubwo bigoye kumenya neza umubare wose ndetse n'icyateye urupfu rwa buri wese. Uyu muryango banagaragaje ko abagore n'abakobwa bahuye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina, cyane cyane igihe bajyaga gushaka ibiribwa mu mirima mu gihe umutekano wari muke cyane. Harimo abakobwa rwose ngo bahohote bafatwa ku ngufu. Abashakashatsi ba WRR cyangwa se ba HRW bavuga ko basuye ahantu hatatu hashyingwa abantu benshi icyarimwe, imva rusange, banabona amakuru y'abandi bantu hashobora kuba harashyingwa abantu benshi mu ibanga. Ibi bikaba byerekana uburemere bw'ibyabereye muri uwo mujyi mu gihe wari uri kugenzurwa na M23. Nubwo Human Rights Watch yibanze ku byakozwe na M23 n'ingabo z'u Rwanda, yanibukije ko mbere y'uko uyu mutwe ugera Uvira hari n'ihohoterwa ryari ryakozwe n'ingabo za leta ya Kongo hamwe n'imitwe yari yishyigikiye. Umujyi wa Uvira ufite akamaro kanini mu rwego rw'ubukungu n'umutekano kuko uherereye ku nkengero z'ikiyaga cya Tanganyika hafi y'umupaka w'u Burundi. Igihe yafatwaga na M23 ngo byahungabanyije ubucuruzi n'itangwa ry'ibiribwa ndetse bituma abaturage ibihumbi n'ibihumbi bahunga ingo zabo. Nyuma y'uko M23 ivuye muri uwo mujyi, iracyafite ibirindiro mu bice byo mu majyaruguru ya Uvira, cyane cyane mu kibaya cya Ruzizi no mu misozi miremire yaho Pretu. Abaturage bavuga ko nubwo ubu hari ituze, hakiri mu nyenge ko imirwano ishobora kongera kubura. Human Rights Watch irasaba ubuyobozi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bufatanyije n'umuryango w'abibumbye gutangiza iperereza ryimbitse ririmo n'isuzuma ry'imirambo forensic investigation kumva rusange zabonetse kugira ngo hamenyekane ukuri ku byabaye ndetse n'ababigizemo uruhare bashyikirizwa ubutabera n'uburyo bishwa abo ngabo. Uyu muryango kandi urasaba ko hafatwa ibihano byihariye ku bayobozi ba M23 n'abasirikare b'u Rwanda bakekwaho kugira uruhare muri ibyo bikorwa. Umutwe wa M23 wongeye kugaragara mu burasirazuba bwa Kongo mu mwaka wa 2021 ukomeza kwigarura uduce twinshi two mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo. U Rwanda rukomeje kuvuga ko ibyo rukora ari ukwitabara mu rwego rwo kwirinda umutekano uturutse hanze, ariko Human Rights Watch ivuga ko uruhare rwarwo rufite uburemere bukomeye mu mikorere n'intsinzi za M23 bitari ukwirwanaho gusa. Dukomeje n'ibindi bikomeje gutangazwa, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatangaje ibihano bikomeye ku ngabo z'u Rwanda ndetse no ku bayobozi bakuru bazo mu ntangiriro za Werurwe 2026 mu cyemezo cyafashwe nk'igikomeye kandi kidasanzwe mu mateka y'imibanire y'ibihugu byombi. Abasesenguzi bavuga ko ibihano bishobora guhindura cyane imiterere y'umutekano n'ubukungu mu karere k'ibiyaga bigari, cyane cyane mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi byagarutsweho mu isesengura ryashyizwe ahagaragara tariki 31 Werurwe n'umushakashatsi Mvemva Fezo Desorere, rigaragaza ko atari ubwa mbere Amerika ifata ibihano ku rwego rwose rw'ingabo z'igihugu kimwe, harimo n'abajenerali bakomeye barimo n'umugaba mukuru wazo. Tariki 2 Werurwe 2026 Minisiteri y'Imari ya Amerika US Treasury yafatiwe ingabo z'u Rwanda zose ndetse n'abajenerali 4, igaragaza impungenge z'uruhare u Rwanda rushinjwa kugira mu makimbirane yo mu burasirazuba bwa Kongo, aho rushinjwa gushyigikira umutwe wa M23. U Rwanda rwagiye ruhakana kenshi ibirego
umubano watangiye kuzamba kuva 2024 nk'uko iri sesengura ribivuga. Umubano hagati ya Washington na Kigali watangiye kuzamo agatotsi kuva muri Gicurasi 2024 nyuma y'ibitero byagabwe ku nkambi z'impunzi hafi ya Goma. Icyo gihe Amerika yamaganye yivuye inyuma ibyo bitero, ivuga ko byakozwe n'ingabo z'u Rwanda zifatanyije na M23, mu gihe ibindi bihugu by'i Burayi byo byagaragaje kwitonda mu magambo. Nyuma y'ifatwa ry'umujyi wa Goma muri Mutarama 2025, Amerika yakomeje gukaza ingamba ifatira ibihano General James Kabarebe wigeze kuba mu gisirikare, uburi mu bajyanama b'umutekano b'umukuru w'igihugu, ndetse na Lawrence Kanyuka uvugira M23 hamwe n'ibigo bifitanye isano nabo. Tariki 6 Werurwe 2026, Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika nayo yongeyeho ibindi bihano birimo kubuza viza bamwe mu bayobozi b'u Rwanda, ibashinja guteza umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo no kutubahiriza amasezerano y'amahoro yasinywe mu Kuboza 2025 hagati ya Kigali na Kinshasa ku bufasha bwa Amerika. Intandaro iri no ku mabuye y'agaciro. Iri sesengura rinagaragaza ko ibi bihano bifitanye isano n'irushanwa rikomeye ku rwego mpuzamahanga ryo kubona amabuye y'agaciro y'ingenzi nka cobalt, coltan, lithium akenewe cyane mu ikoranabuhanga rigezweho. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni kimwe mu bihugu bifite ububiko bunini bw'ayo mabuye, bityo umutekano muke uri mu burasirazuba bwacyo ukaba ubangamira inyungu z'ibihugu bikomeye birimo na Amerika ishaka kurinda amasoko yayo no kugabanya kwishingikiriza ku bindi bihugu mu kubona ayo mabuye. Igisirikare cy'u Rwanda mu gihirahiro cya diplomasi rero, ibihano byafatiye ingabo z'u Rwanda ngo biragira ingaruka zikomeye ku isura y'iki gihugu ku rwego mpuzamahanga, kuko gisanzwe kizwi nk'umufatanyabikorwa wizewe mu bikorwa byo kugarura amahoro hirya no hino ku isi, cyane cyane mu butumwa bw'umuryango w'abibumbye Loni no mu bindi bikorwa byo gufasha ibihugu nk'ibya Mozambique. Gufatira ibihano urwego rwose rw'ingabo z'igihugu ni ikintu gikorwa gake cyane, bigatuma u Rwanda rujya mu murongo umwe n'ibihugu byigeze gufatirwa ibyemezo nk'ibi, ibintu bishobora kugabanya icyizere cyarugirirwagaho mu ruhando mpuzamahanga. Hari kandi impungenge ku ngaruka ibihano bishobora kugira ku ruhare rw'u Rwanda mu butumwa bwo kubungabunga amahoro bukenera ubufatanye n'inkunga mpuzamahanga, ingaruka ku bukungu n'imari. Abasesenguzi bagaragaza ko ibi bihano bishobora no kugira ingaruka ku bukungu bw'u Rwanda, cyane cyane ku bigo bifitanye isano n'ingabo cyangwa ubuyobozi bw'igihugu bishobora kubura uburyo bwo kugera ku masoko mpuzamahanga n'inkunga z'amahanga. U Rwanda rusanzwe rushingiye ku nkunga n'imishinga mpuzamahanga mu guteza imbere ubukungu bwarwo, bityo ibihano bishobora kongera igitutu ku bukungu, cyane cyane Amerika ifite ijambo rikomeye mu bigo mpuzamahanga by'imari nk'ikigega mpuzamahanga cy'imari IMF na banki y'isi. Icyerekezo cy'akarere kiracyari urujijo. Ku ruhande rwa leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ibihano bifatwa nk'intsinzi ya diplomasi kuko bishimangira ibyo imaze igihe ivuga, ishinja u Rwanda kugira uruhare mu bibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Gusa uko ibintu bizagenda mu gihe kiri imbere ntibirasobanuka neza. U Rwanda rushobora guhitamo guhindura ingamba zarwo cyangwa rugakomeza inzira yarwo, nubwo byaba bifite ingaruka ku bukungu no ku mubano warwo n'ibihugu bikomeye. Mu makuru yandi yakomeje kugenda avugwa, Perezida Felix Tshisekedi Tshilombo akomeje kujya mu bihugu by'amahanga ari gushakira iki gihugu cye cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umutekano, nk'uko abigaragaza. Kuri ubu uyu mukuru w'igihugu Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo yagize uruzinduko muri Qatar, aho yaganiriye n'umuyobozi w'ikirenga wa Qatar Emile. Bagarutse cyane cyane ku mutekano wa Qatar. Uyu munsi murabizi ko Qatar iri mu bihugu byaje kuraswaho na Iran kubera kugira imitungo ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagaragaje ko yifatanyije nabo ndetse itanga no kwihangana, ni mu gihe Qatar n'ubundi isanzwe ifitanye imikoranire na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi byabereye mu nama rero yabereye mu murwa mukuru wa Qatar, aho abayobozi bombi baganiriye ku bibazo bitandukanye bireba umutekano n'imibanire mpuzamahanga. Nk'uko byatangajwe mu itangazo ryashyizwe ahagaragara n'inzego za Qatar, ibiganiro byibanze ku isesengura ry'ibiri kubera mu karere ndetse no ku rwego mpuzamahanga muri rusange. Mu ijambo rye, Perezida Tshisekedi yagaragaje ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ihagaze ku ruhande rwa Qatar, cyane cyane mu rwego rwo kwamagana icyo yise ibikorwa by'ubugezi bwa nabi bikomeje gukorwa na Iran, ibihugu byo mu karere
byo muri aka karere, yashimangiye ko igihugu cye gishyigikiye ingamba zose Qatar iri gufata mu rwego rwo kurinda ubwigenge bwayo, umutekano w'igihugu ndetse n'abaturage ba Qatar. Ku ruhande rwe Emir wa Qatar yashimye cyane ubu bufatanye n'inkunga yagaragarijwe na Repubulika Demokarasi ya Kongo, agaragaza ko ari ikimenyetso cyiza cy'imibanire ikomeje gukura hagati y'ibihugu byombi. Yanagarutse ku kamaro ko gukomeza ubufatanye mu nzego zitandukanye harimo ubukungu ndetse n'ishoramari. Aba bayobozi bombi bongeye gushimangira ko biyemeje gukomeza gushyigikira amahoro n'umutekano haba mu karere k'uburasirazuba bwo hagati no ku rwego mpuzamahanga. Banagarutse ku buryo bwo kurushaho guteza imbere umubano w'ibihugu byabo, cyane cyane mu bijyanye n'ubucuruzi, ishoramari n'ubufatanye mu iterambere. Iyi nama yabaye kandi yitabiriwe n'abayobozi batandukanye bo ku rwego ku rundi ruhande rwa Qatar, barimo umuyobozi wa Diwa w'umwami Abdullah bin Muhammad Al Khalifa ndetse na minisitiri w'ububanyi n'amahanga wungirije Muhammad bin Abdulaziz Al Khalifa. Ku ruhande rwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, muri iyi nama harimo uhagarariye perezida ku giti cye Mambo Sita, umujyanama wihariye Jean Claude Kabongo hamwe n'abandi bayobozi bakuru mu nzego za leta, nk'uko aya makuru yaje kutugeraho abigaragaza. Mu bindi rero bikomeje kugenda bitangazwa cyangwa se byakomeje kugenda bivugwa, turushaho kugenda tubigarukaho mu bijyanye n'imibanire n'ubundi ari naho tukiri. Umwongereza Yusuf Ezangi waketsweho kugira uruhare mu bikorwa byo gushaka guhirika umukuru w'igihugu Felix Tshisekedi yahamwe n'iki cyaha, ahita akatirwa igihano cy'urupfu kubera uruhare yagize mu mugambi wo guhirika ubutegetsi muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Akaba yoherejwe mu Bwongereza kugira ngo arangirizeyo iki gihano cye yakatiwe na Repubulika Demokarasi ya Kongo. Mu gihe ibyo byabaga, Ezangi yari afite imyaka 53, akaba ari umunyekongo ukomoka muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ariko wahawe ubwenegihugu bw'Ubwongereza. Akaba yaranakoranaga n'itsinda rya Christian Malanga. Itsinda ryagerageje guhirika ubutegetsi tariki 19 Gicurasi 2024, kwa kabiri tariki 31 Werurwe 2026 nibwo yagejejwe mu Bwongereza, aho azarangiriza igihano cye cy'igifungo cya burundu. Nk'uko byatangajwe n'ibiro bya perezida wa Repubulika binyuze kuri Gisakadi Kusema, uyu mugambi wo kumwohereza mu Bwongereza ushingiye ku bufatanye mu by'ubutabera hagati ya Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'Ubwongereza. Ezangi yarafashwe agacirwa urubanza mu ruhame, haba mu rukiko rwa mbere no mu bujurire, maze ahamwa n'ibyaha bikomeye birimo iterabwoba n'ibikorwa by'urugomo bifashisha intwaro, bituma akatirwa igihano cy'urupfu. Nyuma perezida wa Repubulika yaramubabariye igihano cye gihindurwa igifungo cya burundu. Yakuwe muri gereza ya gisirikare ya Ndoro ajyanwa mu Bwongereza mu rwego rwo kurangiza igihano cye. Iyi gahunda yabaye hari abahagarariye ambasade y'Ubwongereza i Kinshasa, abayobozi b'ibiro bya perezida wa Repubulika, abayobozi ba gereza ya Ndoro n'abashinzwe ubutabera bwa gisirikare muri Repubulika Demokarasi ya Kongo bari bahari. Nyuma yo kurangiza ibisabwa mu bijyanye n'abinjira n'abasohoka mu gihugu, Ezangi yashyikirijwe inzego z'umutekano z'Ubwongereza zamuherekeje zimujyana aho azafungirwa. Ibiro bya perezida byavuze ko iki cyemezo ari ikigega cya perezida wa Repubulika kidafite aho gihuriye no kudahana ibyaha, ahubwo kikaba kiri mu murongo w'ubufatanye bwiza hagati ya Repubulika Demokarasi ya Kongo n'Ubwongereza no kubahiriza amasezerano mpuzamahanga. Mu rubanza, Ezangi yavuze ko yamenyanye na Christian Malanga i Londres mu 2016, nyuma baza kongera guhura muri Eswatini mu 2019 no muri Angola mbere yo kujya muri Repubulika Demokarasi ya Kongo mu ntangiriro za 2024. Yavuze ko yakurikiye Malanga gusa atazi neza umugambi, ariko ko Malanga yari yategetse ko bafata Vital Kamerhe kugira ngo abe ari ku ngoro y'igihugu mu gihe cyo gutangaza ko bafashe ubutegetsi. Koherezwa kwa Ezangi mu Bwongereza bije bikurikira abandi banyamahanga bagize uruhare muri uwo mugambi nabo bamaze gusubizwa mu bihugu byabo. Mbere ye Abanyamerika 3 bari barakatiwe kubera uwo mugambi, bababarirwa na Perezida Tshisekedi, boherezwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho nabo bari kurangiriza ibihano byabo bya burundu. Muri abo harimo Marcel Malanga Malu, umuhungu wa Christian Malanga wavuzwe nk'umwe mu bayoboye uwo mugambi. Hari kandi na Jean-Jacques Wondo wavukiye muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ariko akaba afite ubwenegihugu bw'Ububiligi
Kugeza ubu hasigaye Umunyakanada ukomoka muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ukiri mu maboko y'ubutabera hamwe n'abandi bafunzwe b'Abanyekongo cyangwa se bafite ubwenegihugu bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Bo urumva bazakanirwa urubakuye hano muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, ntabwo bazoherezwa mu bindi bihugu kuko nyine bo ni Abanyekongo Pierre cyangwa se buzuye nk'uko bigaragara, nta bundi bwenegihugu bafite, ubwo bagomba kuguma aho ngaho nyine akaba ariho mu by'ukuri baburanishirizwa. Ayo namwe mu makuru yaragezweho kugeza kuri isaha, byinshi bindi turaza kubigarukaho masaha ya mu gitondo tureba ko biraba byifashe. Nucikwe uze kuba uhari kugira ngo tubane kuri mikoro na Bosco Win Region Info. Mugire ibihe byiza.